mi jibina jawdi mi tawa kono gurdam an ɗam wonay kisal e ɓantal e poolal. ɓen ɓe wonɗa yiwde hande gurdam maɓɓe ino lewñi, ino weli, ino heewi, ino ɓanta, ino hitti. Andu ino woodi ka ɓe fuɗɗori. ɓen ñaawayɓe ma e ɓen nyo'ayɓe ma ɗum wawatama fallude, wawatama haɗude hewtude ka fokkituɗa ton, wawatama henninde ko wonɗa ɗaɓɓude kon, ko wonɗa ɗaɓɓitude kon ka hoore laawol ɗum. komi innatama ko piihun gootum jogito ha satta ken ka jogiɗa ɗon wata accitu, wata accitan hay e gooto, wata accitir sabu piihun gootum, wata accitir hay e fus. ɓay ko fiima, ko fii gurdam ma, ko jokkuɗa kon, kuuɗe ma ɗen hande ɗen wonoye janngo polgal e ɓantal magal. battaneji ma ɗin hande ɗum wonoye jango ko ɓe maaditoto e nder gurdam maɗa. ɓangin gurdam maɗa, ɓangin sayihum ma kon, ɓangin inde ma nden, ɓangin battane ma on. ƴettu fof waɗa ka juuɗe jomiraɗo on. wata hulu, wata ɗenƴo, wata maapo, wata heño. hitti, hittu, townu, ɓantu. gurdam maɗan a jibina antum, a hootay antum.